Isaan hini ka 士南岛大沙那威来如萨线诺，那么多数八点那 umeh ka inalingo. Kusan ka saisiat ka tatini so am rumo ka umeh isama kumita hida haida ka kano ka himbetela ka kahui isa siro. Nakara ima akui ka rareme isa sikusa raremean. Kusan hini ka 向天湖部落，有ka ila lino nuka kusan saisiat ki tu iya ma uki king ha atomal. 该二古山阿哈嘎嘎会赤棵树，买萨多马该的西德楞嘎古山达达瓦，伊玛阿贵嘎该二海诺，对啦，有盖达阿拉斯伊索恩。Sasyat ida sabakaida yako hi ukaya atau isa hini muai hini rai pakwali nuka sasyat siro kusan kah kah wan hini haida ima rasa ka sasyat ampua hini aha ka kinas asangan siro ka kah kah wan isa tala tani ukai tala pan pan ran rai kah kah wan ta singu dao ka sasyat tala. Papama kas abo hiniray kah kah uan hahilang may imakarpa kabiya tis alias kaida hatomal kitaan yami minsala ang lima pairarungaw hi tahasatain siya say kay baybaw ray imaululaan siya imarasyak hiniray kah kah uan. Kusa kah kah uan kaidan say ako'y ka umaha. 是kusa hini haida ka kano kano maong ah, haida ka rareme ah, haida ka rakesa. Hini umah kusa sin kakahoan kakaidaan kin akoy kakaho kaho. Ini kakahoan atang sinraho hasub babay kita babau. Taw-tawaday ray lay waduwad asawan hita kabe kabinuwa bala tanuhila hini kabe kababaw ray hahor supat hasub hasub sinraho. Kusan saisiat kakaidaan imaruasak hini ray kahkahuan mamua kapaday Sumuaw pir rokol wasah ki kusan tata yo ki bido kini bido haisia tahas kumusa kusan saisiat babaw ima ruasak hahor haurai in wai in nuka sai rai horan isa saisiat buawila hini rai kokol kusan kahkahuan pakwali. 以前的老人家啊，说我们这边的那个乔木啊，然后啊，说很多很多那个人走进来的时候啊，哈，就像八卦阵这样子走不出去。后来那个日本人就说，到底这个要命名叫什么地方啊？他说那既然走不出来，那就叫八卦好了。啊，八卦那些原住民说。八卦是很八卦的东西哈，那就加一个力吧，比较有力气。就叫八卦力。就叫八卦力。就是刚好是有宝宝的辛苦烂啊。以前的乔木很大嘞，说这里很大。它可以种香菇啊。哎，那个以前打田从拿来做那个了，做拉木马的板子，还有那个做劈刀锄头。我现在也都是我们都用这个，现在我们汉人也都用这个，比较耐用了，嗯。该二古山hini哈新来后嘎嘎会，是古萨赤棵树。Kayda hini mais ka kahoy, numpas kayda maakoy kakakrangian, babaw ma kayda uye. Isa ray asang kusan ka kah kin mahanila sabe, ray asang ma ukay sa horoy la ka kah hini ka kahoy. 海山尼来kinas asangan may susuwaw kin iyahan ma nunakila. Say siyad ma di maila ray babe am tikahaw. Kima matawaw, mari ka katangian, bayo ka si ila. Oh, isa hini, mama kakak niwa, tupona, ita hini hitoa. Kapatawan no kaalak uki akoy. Ehe. No hupay, lima o soan. Tawan alak ma dahici. Akoy ka kapatawan, akoy ka katangian. Ehe. Kay dahila ka kapanpanranan, isa hiniray may tinawaan 124线 wadwad ka kahkahuan, ana inalay lamsong, inay siensan su amkas abo ma waswasakatumal, isa ray asang ma hunah ngila, ka laluhayan. Maiyah kayda muay sumirar, minsa la pakat kararo, humangay hini pinastaay no kasay siyat. Isa hini ahalapaw hitahas kilalo, lasya es-es kain adam am hunay asang min ayaw ka umah. 我们这个是75年就做了，对，是很多很多那个外来客要来跟我们租啦，我是说。我们自己原住民的地，我们就不要租出去，所以。等待那个机会，他会不会有那个机会让我们小孩子哈下一代做在地就业 OK 了，对啊，像我老大就在地就业。所以一直等一直等，真的就有那个机会让我小孩子，他也是有那个意愿说要回来这边做这样。 Ay bala no ka aural mas na apo atomal, babaw kumusa amuay ka maiyah lasiyama ukay way ila. Sahpi ka aural bala auto ila. Ray halap. Hini ko siya tinaw-an no kararuma. Ingas no kalalay. Isa ko siya sapang no kasaysiyat ka kinas-asangan, kayda muyumuay manmanrahan. Ni ukay kilanlon, ray kakauhan ka pinaksakla.